Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Shongi Munhu wa Munhu fika posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook tolo hi siku ra vu 19 eka n'hweti ya Mawuwani kwala ka lembe ra 2024 laha swi twakalaka ingaku u le ku hlaseleni ka Limpopo Poison. U fika a tsala leswi landzelaka: Mafikini marungula ku album ya mina yi lava ku endliwa bamba to bamba like last year. Mi nga ze mi kakayisiwa hi xinhwanyetana. A yite, a ni chuwanga. Ni mi lava mi ri GNU. August i ya mina. Se hi marito lamawani Shongi Munhu wa Munhu u hi tivisa leswaku album ya yena ya nyan'waka yi ta huma eka n'hweti ya Mhawuri na n'hweti leyi taka. Naswona swi tikomba ingaku ku na lava se va lavaka ku kavanyeta album ya yena, lava lavaka ku humesa hi nkarhi lowu nga siyani kule na album ya yena. Xana ku nga va ku ri mani ke? Naswona loko a vula leswaku mfumo wa GNU u vula va mani ke? Mfumo wa GNU i mfumo wa nhlengelo lowu nga kona laha tikweni. Ha swi tiva leswaku Limpopo Poison va tirha tanihi ntlawa laha ku nga Benny Mayengani, Rhangani the producer, Dr Joe Shirimana Hlavu the Gupta. Se hi hleketelela leswaku ri GNU leyiwani u vula Limpopo Poison. Hi ku tolo hi fiki hi vona Limpopo Poison va sungula ku va navetisa album ya Rhangani the producer ya lembe ra 2024 kambe va se tivisa leswaku yi ta huma hi siku rihi kumbexana hi n'hweti yihi, kambe swi tikomba ingaku yi nge siyani kule ni ya Shongi Munhu wa Munhu. Se hi yo mhaka Shongi Munhu wa Munhu a kombisa leswaku mi nga ze mi kakayisiwa hi xinhwanyetana. A kombisa na leswaku u va lava va ri nhlengelo a va n'wi chuhisi kumbexana a va n'wi chavisi, ende swi le rivaleni leswaku ri lawani ku vuliwa Limpopo Poison. Futhe timhaka ta ka Gaza ti heli. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Mi ta avelana na hina mavonelo ya n'wina ka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.